Iya. Tabi. Peninga. Nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi sebedau becherita endang munyi ku aku madah ba Dian Linang tadi aku minta ampun laban ke lama amat nadai ngenatai kediri becherita merindang kita nadai betungkun kelampu deruai ketegal ke mayuh enda pengawa ke enda tau enda dikereja enda tau enda digaga nyadi limpang meh kitai au laban nya meh ke batang pengawa kitai nyadi taja pia enggau naka ulih ga aku nyelepak peluang hari minggu tu ngenatai kediri nyadi udah tu munyi ku aku angka hari dua meh nul aku bisi. Datai baru merindang kita hari satu pegila. Endang sigi nadai hari laban agi ngadu ke utai tanah din deh. Enggai temu-temu ga utai nya dikereja. Nganti nya udah temu dikereja ila aaa nya baru kitai bejarit baka ke dulu suba beperindang ba dua iti channel ku tu au. Nyadi sebedau nya pan minta ampun mega ngagai bala ke bisi ngirumka cherita ngagai aku ukai ketegal aku enggai mantaika cherita kita laban empai entu bisi hari aku ke diatu ngenataika cherita nyadi lebih agi. Baka cherita ke de beri unggal tuai rumah Juni Gani nyadi ka meh aku nampung nya aku lalu empai sempat empai bisi peluang macha iya dulu laban utai nya ka dibacha dulu sebedau becherita ngambi ke nyamai ditusi. Au nya kebuah aku empai ulih nampung cherita ke diberi unggal nya ka peda. Au deh selepak ka aku enggau cherita aki kitai Jabing tu meh au. Nyadi peninga ngambi kena entu balat enda masau peluang kena becherita aku terus ka merindang kita ngena cherita Jabing ba tusun ke 21. Nyadi. Tusun ke 20 tu kemari kitai sama bela ninga au cherita tu deleka ka aku naka bala sida Jabing baru udah pulai ngabas pengerapit rumah munsuh. Datai ba langkau pemansuh bala sida iya lalu betanya bekeni ku gaya utai ke dabas kita. Nyadi Jabing madah kandang irau jalai kitai niki enda sigi bisi nadai utai nenggul nadai utai nekul nadai utai nanggul. Pia ku Jabing. Nyadi tambah ke enggau jaku tuai rumah Sempurai enggau tuai rumah Gramong orang ke jaga kuta sigi udah nadai laban pala udah dibai seduai iya. Pechaya ga sida iya. Sigi enda jugau Jabing tu pama ngabas rumah munsuh, kuta munsuh. Lalu ditemu sida utai ke ngachau, utai ke nekul, madar resam, madam peringat, madam duri. Pia deh ku sida iya ngelagu tudah Jabing. Jabing ketawa aja ninga utai ke sebut sida iya. Bah. Pia deh ku Jabing, mupuk kitai amat. Nyau ka lelalu hari maya diatu. Lebih ari tu nyau dani magang orang. Pia deh ko Jabing bejako enggau bala sida iya. Nyadi meda baka nya sida iya pan angkat magang. Mansang ngagai rumah munsuh iya ke ka dalah sida. Sigi amat nyudah laun tu. Nya, nyadi tak mansang men sida iya kin tak enda berasai engkukuk manuk. Neh. Enda udah laun nya. Nya meh bala sida ke bukai nya irau amat meda manuk tau udah engkukuk nyau dini hari mabuk nyu ka tawas. Tang taja baka nya Jabing nadai ngemai nikal terpajak titih ke meh. Nya. Ooh nama deh tau majak meh sida iya bejalai. Amat ke orang ke ba rumah nya nadai irau ke orang ke jaga kuta tak enda ngabas ke iya. Nyu ka tawas ga hari nya. Sida lalu niki dulu ke Jabing. Niki sida peda tak baka orang ke niki tangga rumah diri empu. Jabing ke dulu. Tak nadai utai nekul sekali. Sida bukai pa lalu nitih. Kenu ko nyadi. Tak terengkah ditanyu tudah Jabing tadi laban iya ke endang udah meda dini enu orang ke tinduk deruai maya nya. Iya lalu kia tang meh utai ke nyelai. Orang ke tinduk deruai tadi baru deka angkat. Nyuka tawas hari tang meh baru ka ngangkat kediri. Sangkuh tudah Jabing udah beduduk ngena rusuk agi ngengusuk mata tu udah demak Jabing enda tepadah ke nyawa semina sempat nemeram madah kediri mati aja. Pama laban Jabing tu enti baka nya. Nyo nama deh nadai entu munyi ke rebah enta deh. Orang ke kestak-kestak kin agi iya ke empai angkat. Kenu ko cherita enda menemu siko nya ke mati dia. Tang utai ke ditemu sida iya nyau bala Jabing nya empu. Meda Jabing ke udah bedengah baka nya, sida ke bukai ke niki kia tadi nyau beteredup belanda ka ngambi ulih ngagai bala iya ke udah bisi ba ruai nya deh laban sigi temu tinduk deruai orang nya udah ka dani. Ya. Nyadi bisi ulih sida iya orang ke tinduk deruai. Bisi ke sempat manyung madah ke munsuh udah nya. Nyadi kenu ko orang ke ba rumah nya tadi. Nyau angkat magang ninga panyung setak ulu setak ili. Tang iya ke ba ruai mayuh ke udah mati laban bala sida ke niki kia tadi. Nyadi sida perlu bamuk pasut magang orang ari bilik tadi. Tau bamuk enggau sida dia. Nyadi Jabing tau bamuk laban te danyak ke orang kiya te enda nentu nginsit Jabing tu ari ruai tengah-tengah. Rumah nya tadi laban ari setak ulu datai kiya ari setak ili datai kiya ba nya nya nyadi dia anu sida ke balat enda bepantap kenu ko belaban enggau munsuh. Lama agi mimit agi ga bala munsuh tinggal nyadi. Bala sida tu engka bai nasib Jabing nya tadi kini. Nadai entu purek sida tu. Tang munsuh ba rumah nya makin lama makin mimit ari penyau tawas-tawas. Kenu ko cherita sekali munsuh dia iya ke agi tinggal nyau beterauh ngangau ke jubin. Mati kitai tu Jubin. Pia deko nyawa ke didinga sida iya. Enti kitai enda tekering ke rumah tu, abis kitai tu laban munsuh. Ni deh Jubin. Pia deko sida iya. Nyadi kenu ko cherita, Jubin enta lama nae nadai pansut da peda sida iya. Tang meda baka nya orang enta majak ngangau ke Jubin nyadi nyu ke puas. Jubin orang ke dikarap ngetan ke rumah nya. Angka Jubin tu bisi ngira nya da pelaba ke angka kada enda. Iban datai ari menua nyin ngalah ke rumah tu. Angka nya iya ka nangi-nangi enda entu pansut. Tang nya kepuas ngena alah enda pansut. Malu enti enda pansut. Iya ke disabung kapung jadi enggau selin deh. Nya nyadi nyu pansut nya. Sekali kenu ko cherita laban hari ke terang amat. Nyau tekenyit bala sida ke bukai nya deh iya ke enggau dia tadi meda munsuh ke pansut ari bilik laun enda pansut nya tadi. Umbas iya ga pengering tang gamal orang nya dikelala sida iya amat-amat. Apu. Pia deko sida tuai rumah Sempurai, sida tuai rumah Geramong, rumah bukai meh. Nama aja tak baka jubit eh ditu. Pia deko sida iya. Nyu ngenung sida iya. Nyu ngetu sida pantap. Kenu ko uhh nyadi jugau ga munsuh neh angka bai tulah. Bala. Sida iya ngetu tadi munsuh peda meh ati ngentak ke sangkuh tauka mandam ke sangkuh ngagai sida iya. Au enti iya kitai ka enda pemeh orang ngetu padam kitai. Nya enda eh jugau ke sida nya. Uhh nyadi kenu ko nyu beterangap sida meda nya tak jubin. Nyaa nama deh tak benung sida iya beterangap dia. Tudah Jabing lalu bejaku, Bah, lapa kita ngetu deh. Temu ke munsuh ditu deh. Pia deh ku Jabing, Anang ngalau-ngalau iya. Enda, enda, peda deh nyin. Enda baka Jubin nya peda deh. Eh, ka Jubin ka sapa enti munsuh temu ke meh. Pia deh ku Jabing. Enda pechaya Jabing tadi laban iya nyu penuh deh orang ke pantap ngelaban iya. Ikat enda iya dulu. Nyadi kenu ko. Enda patut nya. Jubin pia deh ko ati. Jabing tadi kada enda rari iya. Enti nya amat Jabing amat Jubin iya ke ari menua kitai nyin iya ke disabung jadi enggau Selin. Pia deh ko runding iya nya kebuah enda ngumbai nya Jabing enda ngumbai nya Jubin ke pansut tadi. Tepantap aja meh. Sekali malik iya ke amat. Amat Jubin anak niang dagang suba deh. Ooh nama deh meda bekenya. Tak enda jugau tudah Jabing tang kechit meh semak ngagai Jubin kenu ko. Nyadi Jubin tu tepeda ka. Jabing te iya pengkechit ga surut. Kenu ko cherita, tengkechit surut munsuh agi bisi ukai ukai tak ambih dia. Tang maya iya ke engkechit surut nya tadi munsuh bukai nyau engkechit ga ka nemu ke tudah Jabing tang dini nyalah deh. Dentum sida iya. Ari belakang enda ulih tudah Jabing tu. Enda ulih bunuh sida iya baka nya. Dia meh Jabing tadi lalu nikal ngagai mua sepiak ke baru Jubin nya enda berani enda berani ngelaban Jabing. Nyadi Jabing tu nyu pantap enggau bala ke bukai ke dia. Nyu lama kelama kenu ko cherita nyu mimit semimit nyu tawas amat ari ukai terang tanah tu. Nyau ka niki mata panas. Munsuh ba menua nya tinggal mimit aja. Kenu ko nya sekali nyau ke puas sida iya bepantap. Angka bala munsuh ke bukai nya udah mayuh rebah amat ta Jabing meh ke Jubin meh ke bisi tinggal dia. Dia meh. Bala sida ke bukai nya kakang-kakang bepantap ngelaban Jubin. Laban ukai munsuh Jubin tu enti nitihka bela ari menua nyin tang diatu iya nyudah ngalihka iya meda baka nya Jabing perlu ngechik ngagai Jubin ke iya. Iya perlu ka ngua keduko ngagai Jubin. Kenu ko cherita Jubin lalu ukai tang kechit ka ngelaban kechit surut baka tadi lalu minta ampun ngagai Jabing. Ampun aku unggal Jabing. Alah meh aku laban dek enda tetan ke orang ditu. Nemu meh aku penyalah ke dikereja diri empu tang. Ngarap ke dek ka ngampun ke penyalah aku. Badu aku ngereja utai ke beketu enti dek ngampun ke aku sekali tu. Pia dek ko Jubin bejaku enggau Jabing tadi. Kenu ko cherita nyadi tak melut amat mata Jabing. Pedih ati iya ngagai Jubin ingat ke utai ke ditusi ngelama tu lain utai ke dikereja pen lain. Nyadi pia mega iya udah berati ke Jubin endang sigi amat enda entu manah ulah. Peda ka iya begulai enggau munsuh ketegal ke pedih ati ngagai Jabing. Nyadi kenu ko cherita meda bekenya Jabing lalu ngetu ga ati pedih meh ngagai Jubin ne tadi. Meda bekenya tuai rumah Sempurai tuai rumah Geramung lalu bejaku bah lapa rigat. Pama iya munsuh bunuh aja. Nama utai digalau deh, nama utai dianti digat. La ila kitai dibunuh iya enti kitai enda munuh iya diatu. Pia deh ko tuai rumah Sempurai enggau tuai rumah Geramung orang bukai baka nya bejako ngagai Jabing tadi. Nyadi Jabing agi bebasa ka orang bukai ke ba rumah sida kang nya. Kenu ko malik kanan malik kiba meda orang nya. Nyadi enda iya lalu mantap tudah jubin ne tadi deh. Agi bisi basa peda kita. Enti kena ke orang ke nyala jai amat nadai ka basa ke nya. Nya enda dibunuh iya. Nyadi kenu ko iya perlu mangai keduko ngagai tanan bau tudah Jubin. Jubin sekali tu aku ngampun ke dek tang enti agi sekali da dek ngereja utai beketu ila. Nadai jaku aku ka ngampun ke dek. Enda aku beluli ke dek. Nyabak minta ampun bunuh aku meh dek ti agi ngereja utai beketu. Pia dek ku Jubin. Nyadi kenu ku cherita ampun ba ku unggal kasih ka aku. Badu aku amat badu udah tu ngereja utai ke beketu. Pia dek ko. Jubin bejaku enggau Jabing kenu ku cherita. Nyadi meda bekenya. Jabing lalu ngasuh sida bukai nya nangkap Jubin tanchang jari buai duku sangkuh hari iya. Orang lalu nangkap iya. Kenu ko nyadi malik Jabing kulu kili udah Jubin nya ke tangkap nadai meda munsuh agi ke bisi angkat deh tau ke bisi ngelaban sida dia nadai agi angka meh udah ambih enti enda rari. Nyadi kenu ko cherita Jabing tu tadi lalu tingat ke utai ke dabas iya malam tadi. Ngagai meligai kin. Tingat ke nya. Angka nya agi bisi ba meligai din. Pia deh ko pama ga ake kitai Jabing tu suba. Nyadi iya perlu madah ka bala sida iya dia aku meresa utai ke sadau kin engka bisi utai belalai din. Pia deh ko Jabing kita nyaga unggal Jubin nya ditu. Enti sema iya tak gerinsa tak ka ngelaban tembu kita nya lagi. Pia deh ko. Nyadi nama deh tinggal sida Jabing dia sida nyaga nya. Jabing lalu niki ke sadau. Datai de sadau din peda iya utai ke dabas semalam tadi tak ningkap aja angka enda terari kediri angka nya dikira iya mati idup sereta tungkup ditu meh awak ke mati ditu ba rumah tu enti jubin enda tekering ke rumah tu au angka laki ke ngabas ku malam tadi bisi datai angka nya pia kini runding. Indu nya tadi. Ya. Nyadi iya enda rari. Bala orang bukai rari, iya ke ulih rari. Nyadi apai enggau indai Selin nya tadi kenu ko cherita enda temu nya kini ke tunga nemu nya mati nemu nya rari enggai kitai bula. Ya. Nyadi Jabing datai ba Selin tadi lalu megai Selin tangkap iya ba kaki deh. Padah ke iya nurun enggau aku. Pia deh ko Jabing. Nyadi ninga nya tak nyawa orang laki ke madah ke malam tadi. Apu ba iya bisi datai ditu ke pia kini ku ati Selin tadi tu menyelamat ka aku. Enda iya nemu nya ke munsuh orang ke ngalah ke rumah sida iya enda temu nya. Ku engka kumbai orang nyelamat ke iya. Nyadi nama deh angkat meh temerap tudah Jabing. Telu debai Jabing nurun ke baruh baru kenu ko utai ke ngasuh Selin tu alit ati. Bangkai ba ruai sida iya ba rumah sida dia nyau betegaring aja. Peda sida iya Jubin. Peda Selin nya Jubin udah tanchang ran jari nadai nadai daya agi. Nyadi peda sida iya orang ke nanchang jari Jubin nya tadi tak enda ngelaban Jabing maya ke ngemai iya pansut. Eh nyau puas nya nemu mih iya. Nya. Bala Jabing empu. Ya. Nyadi nama deh nadai mayuh tanya ke iya tang nitih utai ke ko Jabing aja. Laban enti mayuh tanya enggai ke dibunuh orang ke agi. Agi ga indu tang ngembuan ati takut aja nya. Kenu ko nyadi orang laki ke dasuh apai iya jadi enggau iya nyau udah ditangkap orang. Nyo nama deh laban hari kena sigi umbas iya. Rumah nya enda tunu. Nyadi sida iya lalu begumpul ke pala ka debai pulai. Tang pala apai Selin tu nadai dipeda sida dia, Selin empu deh nadai meda pala apai iya, nadai meda apai iya mati dia. Nyadi nama deh orang pulai magang datai ba langkau pemansuh kenu ko cherita nya mih berati ka Jabing ke ngemai Selin Jubing tu tadi ngemai Selin nya pulai. Engkai nya udah bisi ati kada ne udah buya buya nya malam tadi engka nyepi pemanah nya kini. Au nya kebuah iya te enda munuh te taban ke pulai bisi bini ingat kita au. Jabing tu Sutal nama bini iya ba menua din. Tu nya ngumbai indu ke nama Selin debai iya pulai. Nyadi kenu ku cherita Jubin tu taja pan udah ditanchang orang ba jari. Ba runding iya dia laban bisi sida serumah iya enggau dia. Neh. Au nya indu iya ke dasuh orang jadi enggau aku. Enda sida munuh ka nasib ka jadi enggau aku nya, ka betemu enggau aku nya ila. Pia deh ko ati Jubin. Nyadi enda ulih jadi ba menua tu. Ba menua din ila jadi nya debai pulai kin. Endang sigi nasib. Iya nadai ngira. Jabing ka ngambi nya ke bini iya. Nadai iya ngira. Kitai enda menemu nama kebuah Jabing mai ka ke bini ka nama enda nemu. Laban iya nemu Jabing tu udah bisi bini deh Jubin tu. Selin nya aja meh kena nemu Jabing nya ke bisi bini. Nyadi kenu ko cherita tak semanjai pulai nya ati Jubin tu endang sigi ngarap kediri. Jadi enggau Selin ila enda ulih ba menua tu, ba menua sida empu kin. Nyadi kenu ko Jubin tu debai sida iya pulai baru. Tang balat jako orang enggau Jubin lebuh maya sida ke pulai nya. Ukai siku dua ke meri jako jai enti nemu malu-malu. Tang nimbal seleka enda meh Jubin semina ati iya ke berunding. Berunding ulih jadi enggau Selin nya ba menua sida din ila. Nasib amat. Selin nya tak debai Jabing nya pulai. Pia deh ko pala ngemai sida iya. Bela ngemai sida tu. Tang utai ke lebih agi Jabing ngemai indu siku iya ke nama Selin. Nyo nama meh pulai meh datai ba menua diri empu kenu ko cherita nya meh sida iya becherita ke tudah Jabing ke ngabas rumah munsuh pemerani penegal lalu bisi ngemai siku indu nemu nyeka dikulun iya nemu ka ke bini iya nemu bekeni ke enggau iya nemu nyeka dibunuh iya. Pia ku sida laban iya nadai nyebut. Eh enda patut Jabing nya ka. Jadi enggau nya taja pe nya biak bajik rumpas enda dep peda. Ukai kitai enda nemu Jabing nya bisi bini deh. Pia meh ko jako sida ke bukai nya. Amat munyi ku kita nya. Kitai bela enda nemu tuju Jabing ke ngemai nya. Tang kitai enggai nyadi bejako nya utai ka debai iya nya pilih diri empu nya. Baka kitai ke ngemai ti deka ngemai pala pala deka ngemai keresa munsuh keresa munsuh munsuh ke sigi udah alah laban kitai. Iya nya utai ka bai iya nya. Untung iya nasib iya. Enti nya kulun iya ila bayak ga kitai bukai tu ulih ga enggau iya ngasuh nya. Enda ibuh utai bukai nyawa nutuk pama meh. Pia deh ko orang ke bukai bekenang meda jabing nya tak ngemai selin nya pulai. Nyo nama deh datai ba rumah sida. Dagang din. Bala ke ba rumah dagang kenu ko cherita nyau tekenyit orang ke derumah tu. Orang ke enggau ngayau enda meh tekenyit. Meda Jubin ke nadai datai da enti sida suba deh iya ke madah nempu belelang iya. Tani peda nemu kini ke tunga iya suba indai iya. Tu nyau bisi datai, nyau bisi pulai tang utai ke nyelai maya ke datai maya ke pulai jari telanchang. Eh nyadi kenu ko orang perlu datai madah ngagai tani dini enda nemu tudah jubin tu. Ambih meh utai ke dicherita ke orang ripun nyabak meh. Indai iya dia ninga utai ke disebut sida iya, sida Atun. Kenu ko ingat kita Atun neh. Uhh. Nya nama deh. Maya nya utai udah dipadah ku orang magang nyadi tani bendar mengajar. Anak iya Jubin ngambi kena ngereja utai ke bekenya agi. Enda ngereja pengawa ke salah. Ni alah laban dek, dek siku orang mayuh. Titih ke aja meh utai ku orang. Pia deh ko orang dia ngajar leka ke nya. Kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Gramong tu deh. Bala sida Jabing dia. Datai di rumah dia. Peda sida iya jabing tak ngemai ukai tak entu pala aja ke debai. Nyau bisi ngemai siku indu. Nyadi lemai nya kenu ko cherita sida iya pan maya ke datai udah utai bukai ke disambut jabing lalu ngemai sida iya berandau. Maya nya. Nama nya? Nyadi maya sida ke berandau lemai nya ditugong ke datai magang ba ruai sida Jabing. Kenu ko dia Jabing lalu bejako meri selamat lemai. Tu udah ngelebus pengawa ukai sehari nya tadi. Udah semua pengawa tembu deh ukai sehari sida ke datai nya. Iya lalu nugong ke sida iya meri selamat lemai ngagai kitai serumah tu. Nyadi aku ke nugong kita ngemai kita berandau ngemai kita baum ke lemai tu sigi bisi. Utai ka dipadah ngambika kitai bela nemu kita ga meda pemulai kitai ke ngayau tu tadi. Au. Utai ke debai aku nya utai ke ka detuku ka depadah ke aku ngagai kita. Pia deh ko Jabing bejako enggau sida. Da enti sida iya Jabing ke mansut ke jako nerus ke ari nya deh laban ka nemu nemu sida iya Jabing tu ke bisi ngemai selin nya. Tang ka nemu nama tuju ngemai nya kenu ko nyadi beketo ko ngambi kitai serumah tu bela nemu kebuah aku ke nugong kitai nya kita meda indu munsuh iya ke debai aku kita ngagai rumah kitai kitu. Nyadi tuju. Aku ke ngemai nya kitu. Beketo. Pia deh ko Jabing. Nyadi enda sabar sida tuai rumah Geramung ka nemu. Deh sebut dia anggat igat. Nyamai ga udah nemu. Nama tuju dek ngemai nya kitu. Pia dek ku sida orang bukai tang ngaih-ngaih. Amat bajik selin tu suba indu munsuh tu. Iya ga burak. Mua ga manah, mulut ga mipih. Mipih megang te kin keleba ku pelaba aku. Nya kebuah sida tu nyau ngaih-ngaih enda sabar nganti jabing nya ke nyebut jam kitai pan. Nyu enda sabar ga. Umbas meh nya. Pia deka jam ka penda. Empai meh Jabir nyebut nama kebuah iya ngemai indu ke nama Selin indu munsuh nya pulai ke iya. Au ba tusun ke ka datai endur kitai nemu au nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun ke. 21 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 22 au bekeni meh gaya jubin ke debai sida pulai ke baru. Ila kita ninga iya bekeni ko gaya jabing enggau selin nya. Semua nya ditemu kitai ba tusun ke ka datai. Nyadi sekali tu tinggal ke ditu arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.